chi at gylch y Defaid, yr un awr yn adran y Defaid Dorset, a dwi'n meddwl Roland Davies, dolcletwr Ceredigion, mae da ni ganlyniad cyflym iawn hyn. Oes, neu mae'r cyntaf yn mynd i Richard Fitton o Bolton. Y dod lawr bob blwyddyn i supporto ni, mae fe jyst y marw eisiau ennill y cwpan yng Nghymru, a dyw wedi wedi gwneud, wedi bod yn ail dwywaith, ond mae fe'n dod lawr i gynnogi bob blwyddyn. A'ch ffrind wedyn, Rocky joio gyda'r llysgrades. Ydy, mae o. A Sian Downs yn un o Ceredigion, ydy, yn bedwerydd, a fi'n credu bod Fitton eto yn bumed. A wedyn mae Josh yn dod o Cardydd yn weched, a mae grandson Rocky yn bumed, fi'n credu. So, llongychiadau. A prawd iawn, y mab sy'n beirniadu nhw. Wel, dwi'n rhaid mowr i'r mab, so mae'n rhaid bod yn gwneud ei waith yn iawn, Wel, gobeithio bod e. A mae'n edrych yn smart iawn hwnna, fynd. Mae o'n di. Just mor smart ar llysgrades. Ydy, mae'r ddau yn ffrindiau mawr o ddau gyda'i gilydd yn ysgol a trwy Young Farmers. A ddi wedi addo ddod i weld e yn judgio, so chwarae teg iddi. O, achos mae amserlen i mor fysi. Mae o'n, di. Ond mae wedi gwneud yr ymdrech. Wel, diolch i chi hefyd am neidio mewn i'r cylch eto ni hefyd. Diolch yn fawr iawn, thank you. Diolch yn fawr iawn. A dyma ni, yr enilliad. Rocky, da iawn, ti yn ail, chwarae teg. Mae'n gwrando fi. Chi'n mynd i siarad Cymraeg i fi nawr, i chi? Good. He does that to me. Congratulations. Thank you very much. It's much appreciated. Yeah. Absolutely stunning new lamb, and yeah, I'm pleased to come to this show and win at this show. They say that you want to take the cup home. Why is the Welsh Cup so important? Because I heard the story behind it and how much it means to Roland, and it will get the utmost respect if we ever got it. Yeah. And that's how it should be. It means so much to the family, doesn't Yes. it, that cup? It's going back generations. Generations, and yeah, we keep coming every year and having a go, so you never know. One day. One day. You're a step closer. Always. Thank you. Da iawn.